Tapi kalau awak jago lalok nan tuo-tuo macam iko, ndak tolok mancium ko lai, Pak. Lah paik baun. Jago lalok je kadang kalua yo aki siko ndeh. Kadang ndak lo sadar masuak lah ka dalam. Ndeh mah. Raso teh talua dah ni nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik bapak dan ibu, pemuda remaja, ambo ndak kan mangaji doh, awak-awak Sumbar ko urang-urang Serambi Mekah sajak dulu sampai kini. Lah urang mangaji jo sadonyo. Cuma maulang-ulang kok ado nan lupo. Ambo ndak lamo mangajinyo, suaro lah agak, apo namo, ka baterai lah suak, Pak. Jadi ndak lamo ngaji, sampai jam 12, jadilah. Ya, amak-amak lai talok mandanga sampai jam 12? Apak-apak jo pemuda sanggup? Saya tak sanggup. Tapi ndak apo, santai jo Pak Wali, yo, santai ajo, yo. Urang kini heboh-heboh, heboh-heboh. Awak bapancaro damai, aman, tenang. Nyo heboh-heboh tu ndak akan pernah habis itu dah. Oh, hujat-hujat ndak akan pernah habis sajak dulu lai. Ndak kini ajo, sajak dulu. Ah, kini untuak awak. Wak coba buka pemikiran awak malam kini, anak-anak yang diberikan Allah untuk awak itu apo fungsinyo di awak? Jadi, anak di sisi Allah untuk orang tua itu apa? Supayo awak mangarti, jan beko hanyo ciek baranak ajo kan, itu kan. Yang partamo, fungsi anak diberikan Allah untuk awak amanah. Tu dulu. Amanah. Amanah Allah berikan kapado awak supayo anak iko dididik. Maka tarbiyatul ula, guru yang pertama untuk anak itu, ummuka, adalah amaknyo. Kanapo amak yang disabuik pendidik? Ko ndak ayah. Kalau ayah ko pak emosi, sakali, duo kali, nan katigo balampang deh. Ha. Di kampuang kami macam itu. Siko kan macam itu ajo kan? Mako kalau ado wak ka SD, ka SMP, ado guru umpamo 12 urang, baduo laki-laki, basapuluah padusi. Kalau ado SMP sederajat beko, ado 40 urang. Ah, barampek laki-laki kadang-kadang atau baranam laki-laki, salainnyo padusi. Ah, itu pun nan laki-laki tu, Pak, lah kabanci-bancian lo ketek tu, Pak. Ah. Jadi, Bapak dan Ibu jemaah yang terhormat, tarbiyatul ula, pendidik yang pertama adalah mak. Anak tu amanah. Makanya dalam Al-Quran dinukilkan oleh Allah Luqmanul Hakim. "Ya bunayya, oi anakku, la tusyrik billahi syai'a." Jangan engkau mensyirikatkan Allah dengan sesuatu. Kalau baso awak pemahamannyo, partamo yang kan amak aja, yang kan ayah aja ka anak, baa caro anak mampunyo iman. Tu dulu. Baa caro bisa mengenali Allah. Ambo dulu wakatu ketek-ketek samo jo ayah-ayah jo uda-uda ambo iko. Sia namo Tuhan waang nak? Allah. Barapo Tuhan ang nak? Satu. Sia namo Nabi ang nak? Nabi Muhammad. A kitab waang yong? Al-Quran. Diaja dek amak awak ayah ka makan, ka lalok. Ah, setelah itu, ilang carito itu, ah, banyak amak-amak jo ayah-ayah ka lalok tu carito kancia ka anak. Mako, parangai anak kini macam kancil pulo. Anak dulu, anak dulu, berarti kini lah gadang kan, iyo kan? Anak dulu, kalau anak kini indak. Kalau anak dulu tu carito kancil, ah, pijak kaki amak di, pacik kaki amak yo, pijak kaki ayah yo, ah, carito kancil. Mako orang-orang kini banyak akanyo macam kancil. Bacaro ka manjua urang ajo kadang tu. Tu pengaruh pendidikan. Ah, kini bagaimano anak? Anak tak dapek tidak diagiah HP. Daripado ndak amuah nyo beko makan, diagiah HP. Ado suak nasi. Daripado ndak amuah baraja, diagiah HP. 5, 10 tahun yang akan datang, seperti apa generasi anak awak jo cucu awak ko nanti? Cubolah. Indak di siko, Pak, Nusantara, Nusantara. Baumua 3 tahun, baumua 4 tahun, sampai baumua 6 tahun, kalau ndak diagiah HP-nyo, gilo. Gilo. Ndak diagiah HP, ndak amuah makan. Tu anak-anak di kampuang kami siko ado jo macam itu, Bu. Lai banyak. Samo jo, Pak, yo. Ha. Sementara pendidikan awal untuk anak mengenali Allah. Ai, amak ayah, mohon maaf, mandapek anak tu ndak gampang doh, Pak. Cubo Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, 85 tahun baru dapek anak. Itu manangih-nangih lo dakek Ka'bah. Cubo, 85 tahun baru dapek anak. 90 tahun dapek lo surang, Ishak. Cubo amak dan ayahnyo. Anak itu adolah amanah Allah. Baa caro anak ka pandai sumayang, karajo amak jo ayah. Baa caro anak pandai baco Al-Quran, karajo amak jo ayah. Baa anak mempunyai ilmu dan pengetahuan, karajo amak jo ayah. Baa caro anak ka pandai mampunyo akhlakul karimah, karajo amak jo ayah. Ndak guru doh, Pak. Ndak guru. Pendidikan pertama adalah gurunya amak jo ayah. Ah, kini ayah lopeh tangan. Oh, kami ndak lopeh tangan doh, Ustaz, baantaan ka masikolah, diantaan mangaji. Oke, karano ayah tak sanggup karena kesibukan banyak, mak ndak sanggup karena kesibukan banyak, diantaan ka sakolah, diantaan ka mangaji, berarti urang lain mandidik anak awak. Kalau urang lain mandidik anak awak, tolong dibayar jerih payah urang lain itu. Lai jaleh dek amak-amak tu ndak? Bak kecek MC tadi, lah takantuak amak. Kalau ado nan takantuak, warga awak, Pak Wali, kalau ado takantuak, amak-amak ado beko majelis taklim tu ado takantuak, jan ditagah, lopeh je lolok, Mak. Lopeh je. Payah lolok tu payah, Pak. Ha, ado urang ndak amuah mato lolok, lah bongkak, lah cokong mato ka dalam tu, ndak amuah mato lalok. Au beknyo doh, Ustaz, ah, beko lah. Jan suan-suan dulu ni. Suan-suan dulu. Pian sampai jam 2 leh. Masya Allah. Ambo mandanga imam tadi, Masya Allah, luar biasa. Fasohanya, makharijul huruf, wakaf ibtidanya, lagom lagu dan iramanya luar biasa. Agiah saparuah, Ustaz. Ndak babinyi lah. Ndaknyo ado lo kini anak-anak mudo kini ndak salero babinyi doh, Pak. Lalok nengok. Apak-apak ko lah ngecekan, "Yong, babinyi lah, Yong. Kadai ang lah ado, pitih ang lah ado, ajo lai. Sawah ang ado, oto ado, ajo lai binyi lah." Aman apak tu, sabalah. Lah satahun bisuak basuo lah, liak baru, Yong. Lah piawan ang lu nyo babinyi lai ni. Lah piawan ang tu piawan nyo. Ah, ndak juo babinyi doh, sabalah, Pak. Itu heran lo kan, kadang manengok anak-anak mudo-mudo, ai, ado sabagian ndak salero babini doh. Beda jo awak nan tuo-tuo tangguang ko, nak manambah jo karajo awak. Bu, Bu, lai rela ibu kami tambah? Jan capek nah jawab, beko lah jawabnyo. Bobo lah pikia dulu. Oke, jan suan-suan ya. Jadi bagaimana anak punya keimanan, pandai solat, itu amak dan ayah. Mako kalau dipanggil iko kota atau kabupaten awak, Pak? Dipanggil ambo oleh Bupati, "Kariman." "Ya, Pak Bupati." "Dikau tu kan lah jadi doktor?" "Iya." Ado karajo limo, ma nan ang piliah, Kariman? Jadi dosen, jadi guru kapalo SMA, kapalo SMP, guru TK, atau guru TPSQ, atau Taman Al-Quran? Ma nan ang piliah, Kariman? Kalau ditawarkan ambo dek Pak Wali, Pak Bupati, ambo mamiliah nomor 4, jadi guru TK. Lamak guru TK, Pak. Ndak jadi dosen, dosen banyak kan dibaco, banyak karya ilmiah kan dibuek. Apo lai naiak pangkat, seminar-seminar kan dilakukan. Kalau TK ndak, masuk jam 8, pulang jam 10, 2 jamnyo, Pak. Modal cieknyo balonku ada lima, meletus pulang deh, Pak. Kan iya itu. Jam 9 tu naik cak rincing, cak rincing namonyo tu, Bu. Ya, cer, ya, apo namonyo tu? Yo, anak-anak, sebelum kita istirahat, apa, istirahat, mari kita buka kuenya, ya, Nak. Ya, Bu Guru, buka kuenya, buka kuenya. Lah, ado lo baduo kalua dari kantor tu, buek piriangnyo ko, buka kuenya, buka, lah ponuah lo piriang tu. Yo, anak-anak, sebelum kita makan, mari kita berdoa terlebih dahulu. Baca doa hari ini, pimpin kawan kita si Alek. Allahumma barik lana fima razaqtana. Paruik konyang, kain tigo setel satahun, gaji 1.500.000 sabulan. Ngajar ngaji di musola, di surau, di musajik, di rumah. Togang wek ko, Pak, togang. Oh, turun togang siko, Pak Ketua. Togang wek lie ko, ah. Oi, jan heboh jo. Oi, danga nan elok. Ndak ambo doh, Ustaz. Tu siapo? Iko tadi ditariknyo. Ado nan tarik pulo. Ndak ambo, dihantamnyo. Apo dia hantam? Entahlah. Cubolah. Anak pandai solat, anak pandai mangaji, anak pandai azan, anak pandai baca doa, anak pandai solat jenazah. Hebat anak-anak diajar oleh guru. Tapi gaji gurunyo 250 ribu sabulannyo, Pak. Lah 3 bulan lo ndak dibayia-bayia dek pangurus lo, Pak. Cubolah. Lamo ambo ngaja di MDA tu, Pak. Lamo. Maajar sanawiyah ado, ajar SMP ado, ngajar SMA ado, ngajar aliyah ado. Dosen di TK 2 tahun, Pak. Jadi dosen di TK 2 tahun. Lomak jadi TK tu, lomak. Oh, dosen perguruan tinggi, lamo. Jadi, mak dan ayah, terasalah awak di situ. Dulu kenapo sampai kini ayah pandai solat, amak pandai solat, uda ambo, abang ambo, wan ambo pandai sumayang? Kenapo? Karano dulu patuah kek amak, patuah kek guru. Sabab guru dibuek status macam amak. Guru dibuek status macam ayah, dihormati dan dimuliakan. Iyo atau ndak? Kini, jangankan guru, amaknyo sandiri ndak dihormatinyo doh. Ayahnyo sandiri ndak dihormati. Manga amak manjajah pulang, ndak ngarati, amak se ndak ngarati doh nyo. Tu hebatnyo anak kini, Pak. Makonyo amak dan ayah, bacaro anak pandai sumayang, karajo amak jo ayah, ndak guru doh, amak jo ayah. Ndak sanggup dek awak maaja, baru diagiah ka guru. Hormati guru. Kini dek peraturan yang ado, manjontiak dek guru ndak buliah, cubik dek guru ndak buliah. Diadukan ka pengaduan perlindungan anak dan lain-lain. Mako anak manjadi-jadi, Pak. Cubolah. Makanya, kenapa sekarang tu, Bapak dan Ibu, pendidikan cerdas, hebat, teori mantap, tapi kok anak-anak keberhasilan kok ndak samo? Saparuah awak dulu, saparuah awak dulu jadilah. Kok ayah-ayah ambo ko, ha, amak-amak ambo takana dulu tu, ha, pai manggaleh ka pasa, ndak ado baok catatan doh, ndak ado baok pena, ndak ado baok kalkulator, ndak ado tokan-tokan tu, ndak ado doh, Pak. Dibao limau bara bareknyo, sekian kilo. Tu kemudian gatah bara bareknyo, sekian kilo. Bara sadonyo, iko 2,5 tali. Iko bara ringgik iko. Jumlahnyo 7 ringgik sangah. Ndak ado batulih ciek nyo siko sadonyo, Pak. Nyo guru dulu pandai maaja. Besok nak baok lidi yo, barapo banyaknyo? 40. Mau pulang itu, siapa yang pintar, siapa yang dapat, siapa yang cepat, dia boleh pulang. Ompek lidi ditambah dua lidi dikurang satu. Berapa? Saya, Bu? Lima. Pulang. Begitu dulu. Kalau kini tu lah amak-amak ko lah lotiah, ayah ko lah lotiah, panggil anak gadis, panggil anak bujang. Dipanggil, "Yong, siko, Yong, tolong amak. Diak, siko, Upiak, siko, sabanta, tolong mama ko, yo. Aku banyak bana, aku bara lah hasianyo ko. Tolong tek, ya," ditakan. Ako hasilnyo, Pak. Ko hasilnyo, Mak. Ondeh, banyak bona utang se sadonyo dong, yo. Ulang baliak, tokan lo baliak. Tadi hasilnyo lain pulo, iko lah lain pulo. Makin banyak ditokan-tokan, makin ndak samo hasilnyo tu, Pak. Kenapa? Anak tu ndak mandonga. Mandonga tu baso awak. Kalau baso Arabnyo simak. Mako kalau awak gaji dulu, "Hei," kato guru, "simak." Simak. Simak itu baso awak dangan. Simak, dangan. Makonyo, Bapak dan Ibu, urang lain nan namuah mandanga dengan urang nan pandai mambaco, mano yang cepat pintar? Lebih pintar orang mandanga daripado mambaco. Mana contohnya, Ustaz? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndak ada dia baca, ndak ada. Mana konteks diberikan oleh malaikat Jibril? Ndak ada. Turun ayat didongakan dek Rasulullah. Turun ayat didongakan. Bisuak bao sahabat, "Hai sahabat, ayat turun. Yuk kita duduk, dengarkan yang saya baca." Besok didangakan, besok didangakan, diulang. Mako banyaklah sahabat Nabi yang hafiz Al-Quran, dek mandanga. Anak kini mandanga ndak amuah, mambaco ndak amuah. Tantu apo namonyo leh? Eh, lai paham tu? Ini racun ni amak ayah, racun ini bagi anak ni racun. Kadang-kadang ndak lo anak tu, amak ayah samo lo perangai macam anak tu. Lobi lo kadang-kadang lah. Di suduik tu amaknyo, suduik ko ayahnyo, suduik tu anaknyo. Lah samo je gilo leh. Gilo dek HP. Eh, Bu, tasingguang ndak? Iko ko amak ayah kalau ndak pandai awak memfilter baso urang kini, baso awak tidak pandai awak manjago iko ko, ha? Awak terlena misi zending Kristiani dan orientalis sejak dulu. Bagaimana pemuda remaja anak awak jauh dari Tuhannya, jauh dari masjid, jauh dari Al-Quran, tidak menghormati emak dan ayahnya. Itu, Pak, salah satu iko. Jago lalok iko, pai mandi iko, siap mandi iko, duduak di ateh onda diambo, dianta ka sekolah, pakai iko. Amak-amak macam itu jo, macam iko, macam iko. Apo yang masuk dalam oto, duduak macam iko jo. Kalua macam iko juo. Duduak kursi macam iko juo. Ndak ado tangga di tangan awak ko. Cubo buek Al-Quran macam itu. Ka lalok, baco Al-Quran. Jago lalok, tengok Al-Quran. Sudah mandi, tengok Al-Quran. Ka pai bajalan, baco Al-Quran. Pulang dari jalan, tengok Al-Quran. Baru disebut dengan manusia Al-Qurani. Ha, ko nak HP ndak ilang di tangan. Oh, ndak boleh pakai, pakailah. Pakailah. Tu makanya mak dan ayah, anak adalah amanah Allah. Kalau nanti amak dan ayah lalai mendidik anak, sehingga anak ndak pandai baca Al-Quran, anak ndak pandai solat, anak ndak pandai mangaji, anak ndak punyo akhlak, besok di padang mahsyar dituntut di pengadilan mahkamah Allah Rabbul Jalil. Ayah mau masuk sorga, mak masuk sorga, selangkah sudah di dalam kakinya, selangkah di luar, tibo anak, "Ya Rabbi, ya Allah, jangan dimasukkan mak ayah dalam sorga. Ambo ndak dipadulikannyo dulu, ambo ndak dididiknyo dulu, ambo ndak disuruah sumbayang. Inyo, inyo lah, ambo, ambo lah, lah bajojang, ambo ka lalok, ambo ka manga, ambo, inyo aniang ajo. Kini ambo tuntuik balas amak ayah ambo. Tolong kembalikan amak ayah ambo ka siko." Ha, manga awak ni. Wah. Makanya mak dan ayah. Yang kedua, anak di sisi Allah untuk awak itu adalah fitnatakum, cobaan hidup. Cobaan hidup. Mangango anak diaja, malawan anak diaja, sanggup ndak awak manangkis suaro anak tu atau tidak? Cubolah. Makanya, "Wa bil walidaini ihsana," berbuat baiklah kalian kepada kedua orang tua. Ayah ko anak jo dulu, amak datuak den ko ayah jo dulu, anak jo dulu. Amak jo orang tua ambo ko anak jo dulu. Kini anak malawan ka awak, kini anaknyo tinggi suaro ka awak, anak disuruah ndak amuah, sakik ati awak, ibo ati awak. Iyo, Ustaz, macam itu lo dulu amak awak dek awak. Padahal awak ndak sakareh anak kini doh, Pak. Cobaan. Cobaan. Ada kawan saya begini, mak dan ayah. Ayahnyo balari ka rumah sakik. Wow, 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 wow. Tibo rumah sakik pakai selang. Nyo ayah ko sasak angok, babunyi angok, Pak. Sia nan pandai, cubo buek. Tak usah, bialah ambo ajo. Ambo dek pandai, ambo lamo latihan lah, Pak. Lah, Pak, ayah ko buek lah macam tu, ko ndak baronti beko kan. Nah, bawa ke rumah sakit oleh anak. Tiba di rumah sakit, baru 5 menit, masukkan ayah ke ruang istirahat atau ruang inap. Anak yang nomor satu, "Ayah, ambo pulang dulu, Ayah. Tadi anak ndak ado yang manjapuik doh." Pulang. Nomor duo, 5 minit setelah itu, ngecek lo, "Ayah, ambo pulang, tadi kadai ndak ado manunggui doh, Ayah." Pai pulo. Nomor tigo, "Ayah, ambo pulang dulu, Ayah. Kabun tadi alun, parak tadi ndak ado manutuik doh." Pulang pulo. Akhirnya, menetes ayah air matanya. Aia mato apo doh, Ustaz? Aia mato indak berhasil mandidik anak. Samantaro awak dininabobokkan oleh mak dan ayah bertahun-tahun, bukan bermalam, bukan berminggu, bertahun-tahun. Jan ka manunggui ayah saminggu, jan ka manunggui ayah duo malam, tigo malam, samalamnyo ndak sampai. Jankan satu malam, per jam ajo ndak ado doh, Pak. Cobaan bagi awak. Sabar ndak awak mandidik anak? Sabar ndak awak manengok tingkah laku anak? Cubo tengok Siti Hajar, Masya Allah, mohon maaf, mohon maaf. Ini dianggap Baitullah, Ka'bah. Ini Safa, ini Marwah. Safa, Marwah. Siti Hajar melahirkan tanpa ada bidan. Suami pun Nabi Ibrahim tidak ada, karena dia berangkat pada Siti Sarah. Melahirkan Siti Hajar. Nah, cobaan Siti Hajar gimana? Anak manangis, yo ka minum aia ndak ado, mamandang ka Bukik Safa, seolah-olah aia ado situ tapancar. Balari-larilah Siti Hajar ka Bukik Safa. Padahal siap melahirkan. Siap melahirkan, mohon maaf, Pak, darah wiladah banyak, darah nifas pasti berceceran. Sekurang-kurangnya darah nifas tu satu hari satu malam, sabiaso-biasonyo 40 hari 40 malam, paling lamo 60 hari 60 malam. 2 bulan lamonyo. Cubo bayangkan, Pak, balari tu. Ndak ado aia, nan Ismail manangih juo. Nah, berlari pula ko di Bukik Marwah, seolah-olah ado lo aia. Balari lo ka kiun. Cubo, ibu yang melahirkan ibu dalam keadaan darah wiladah, darah nifas, berlari demi sang anak buah hati belaian jantung. Ko ayah-ayah ambo ko, kalau ado bini malahirkan, perasaannyo lah saketek. Ko ndak saketek-ketek bongi ka bini, bongi ka bini. Sakik malahirkan itu, Pak, sakik. Iyo tu ndak, Mak? Iyo, Mak, iyo tu ndak? Tu ka malahian jo baliak ndak? Malahirkan kini lumayan. Awak dulu dilahirkan di amak awak, ayah-ayah tu, atu-atu ambo ko, itu luar biasa, ndak ado bantuan, ndak ado bantuan. Kalau kini malahirkan, oh sakik, ado suntik ubek sakik, mahilangkan sakik. Oh kurang oksigen, angin, tambah oksigen, ado. Oh ndak juo bisa dioperasi. Dulu mano ado. Amak awak ka malahirkan, ari kalam pulo, ujan nganyai-nganyai pulo, gerimis. Ndak ado lampu ko, ndak ado, Pak. Amak awak, amak bidan alun lo tibo lai, Pak. Tibo amak bidan, saketek lai nak, saketek. Togang ko dek malahirkan awak. Iyo tu indak, Mak? Lai takana raso lai indak? Ah, tu dek apak tu ado pemuda remaja, jan bongi-bongi jo kiamat, jan malawan-malawan jo. Jangankan melahirkan, melahirkan hanya dua pilihan, iduik mati, iduik mati. Itu yang takona dek bini awaknyo, Pak. Awak lomak jo marokok tu, mundar-mandir tu, ha, mundar marokok. Lah lahia anak ko, ha, kecek urang buek bidan tu, "Pak, Pak, Pak, apak namo si anu?" "Iyo." "Bini apak si anu?" "Iyo." "Lah lahia anak apak?" "Ha, ndeh." Lomak alogu leh. Ha, ndeh. Dulu ndak, ayah ni ndak, atok-atok saya ndak. Lahia anak, alhamdulillah, baok ka siko diazankan. Allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kalau perempuan diiqamatkan, itu dulu. Kini ndak, yang amak awak dulu dimandi wiladakan oleh mak bidan. Kini ndak, ado tigo kali anak awak malahirkan di rumah sakik, cucu awak, minantu awak. Anak partamo, anak kaduo, anak katigo, ndak ado sakali jo mandi wiladah doh. Masya Allah. Padahal mandi wiladah wajib. Maka Allah memandang manusia kita-kita ini hanya dua saja, bingkai dan bangkai. Karena ndak suci. Ndak suci. Makanya mak dan ayah, Allah menilai awak hanya seonggok bingkai dan bangkai. Artis selebritis yang kita tonton, ganteng memang, cantik memang. Bu, Bu, itu ambo lah manengok di Jakarta tu, artis selebritis itu. Wah, lamo di salon, Pak, mau syuting tu lamo di salon. Yang potong kuku lain pulo, yang buek gencu ko lain pulo, yang buek bodak ko lain pulo, yang mangusuk-ngusuk kakinyo lain pulo. Mako nampak cantik. Tapi menurut pandangan Allah, bingkai berjalan, bangkai berjalan. Beda jo amak-amak awak dulu tu, makonyo urang-urang gadih kini, amak-amak kini jo amak-amak dulu, gayanyo beda, Pak. Kalau amak-amak kini kan memang bentuknyo cantik, dek aponyo bodak jo banyak, Pak. Paling kurang tigo lapih sahari, ayu, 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 apo-apo gitu. Lah dibuek tu, adi apo lo baliak, tu ulang lo baliak. Kadang ndak dia iko je lah, kuas sajo jadian tu. Kironyo kuas ndak untuak konsen ajo doh, Pak. Jadi kalau ado apak-apak ambo nan jadi tukang, ilang kuasnyo. Jadi salah anak, amaknyo tanyo. Amak-amak dulu ndak bodak ciek ajo nyo, Pak. Manis nampaknyo, beautiful nampaknyo amak-amak dulu. Apo bodaknyo, Ustaz? Bodak nomor pipa nomor 4 itu nyo, Pak. Lai ado bodak tu kini lai ndak? Agiah ambo ciek lah. Pak cubo lo lepon bodak tu. Nah, makanya mak dulu suci, bersih, manis. Kenapa? Syariat agama dijalankan. Mako, kalau ado uni-uni ambo, kakak-kakak ambo yang malahirkan dulu, ndak ado mandi wiladah, pulang dari siko, langsuang beko mandi wiladah. Sangajo ako mandi wiladah, wajib, fardu lillahi ta'ala. Mandi. Wajib, bukan sunat, wajib. Tengok dalam kitab Kifayatul Akhyar atau I'anatut Talibin. Atau kalau di atasnya bisa tengok Al-Umm karangan Imam Syafi'i. Bapak dan Ibu, jadi anak itu adalah fitnatakum, cobaan hidup. Coba Siti Hajar tadi tu, lari, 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 mencari setetes air demi sang anak, buah hati belayan jantung. Mako amak dan ayah, cobaan ayah, cobaan amak, mencari hidup demi sang anak, jan dibaco pulo lai. Ko ayah-ayah ambo dulu ko tanyolah, berani hidup dalam hutan belantara, jalan kaki jauahnyo bukan main, sandal ndak sapatu doh, Pak, sandal, itu pun ndak pakai sandal, jalan ndak ancak macam kini ko doh. Batu-batuan, tanah-tanah, malompek ka siko, malompek ka siko, demi sang anak buah hati belayan jantung. Iyo atau ndak? Bu, iyo atau ndak? Ada yang berani hidup dalam hutan belantara, ada yang hidup dalam sungai cari ikan. Lah kajuik, lah disuik amak jo ayah demi sang anak. Demi sang anak. Tapi lupakah ayah beribadat? Lupakah amak beribadat? Tidak. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Hai orang beriman, jangan kamu lalai karena anakmu, karena hartamu. Mak ayah awak dulu, sesusah-susahnya hidup, mencari nafkah untuk anak, mencari makan untuk anak, Yang amak, yang ayah totap beribadah solat. Iyo tu ndak? Hei, iyo tu ndak? Kini ayah muda, anak, apa nama, amak sonang, ndak ado susah kayak dulu. Tapi anak dilepaskan begitu saja. Sumayang ayah ndak jo doh, amak ndak jo doh, Masya Allah. Syukurlah di kampuang awak ko urang taat-taat aja sadonyo. Bu, Bu, kalau dapek laki nan pandai sumayang, sonang ati pun ndak? Dapek minantu nan rajin sumayang, sonang ati pun ndak? Dapek nak minantu nan gilo-gilo alang, sakik ati tu ndak? Nah, jadi amak dan ayah, coba. Makanya Siti Hajar ndak pernah berhenti. Safa, Marwah, tak ada. Lari lagi ke Bukit Safa, ndak ada. Lagi, lagi ke Bukit Marwah. Iko yang disabuik sayang amak sepanjang jalan. Indak baranti Siti Hajar, sakit-sakit, menderita-menderita, merangkak-merangkak demi buah hati belayan jantung. Awak ko amak ayah, Masya Allah, susah amak awak, susah ayah awak. Ko iduiklah amak ayah awak tu kini tu bajalan di muko tu ka siko. Nampaklah taletoi-letoi, nampaklah mukonyo pucek, nampaklah badannyo lisuik lah kajuik, dek manggadangkan awak, Pak. Iyo tu ndak? Ado amak ayah awak iduik dalam parak, kalambunyo lah bolong-bolong, badan amak jo ayah lah benjol-benjol digigik nyamuak, dek manggadangkan awak. Dulu ko atuk-atuk ambo ko, cubolah tanyo, labiah banyak iko ubi di dalam pariuak tu pado nasi lai. Basendokkan tu, ah, ko tu uda waang yo, ko tu uni waang yo, ko tu awak yo nak yo, yang amak dibasuhnyo pariuak, aia pariuak tu diminumnyo. Baa kok itu di amak, mak, hoi, hoi, baa kok itu dimakan, diminum, mak, copek wak konyang nyo ngan codiak awak dinyo, nyo nasi tu ndak ado lai, Pak. Sakik ko amak, mandarita ko ayah, apo ko yang dirasokan di depan anak, mak dan ayah tetap senyum memberikan semangat. Contoh itu amak ayah awak mangadangkan, kini wak bao ka diri awak. Sajauah mano baru awak perhatian manengok anak awak? Cubo. Makanya anak tu fitnatakum. Banyak anak mambunuah ayah dulu, mohon maaf, mohon maaf. Di Sumbar dikenal dengan Malin Kundang, di Kampar dikenal dengan Si Lancang, Sumatera Utara kenal dengan Sampuraga, Mesir kenal dengan Alqamah. Anak durhaka sama orang tua. Tertulis dalam sejarah. Kalau dibaco zaman kini amak ayah, mano durhako anak kini jo anak dulu? Oi, belum seberapa anak dulu, Pak. Dulu Malin Kundang ndak dibunuahnyo amaknyo doh. Si Lancang ndak dibunuahnyo amaknyo doh. Alqamah ndak dibunuah amaknyo doh. Sampuraga apo ya, Sampuraga ndak mambunuah amaknyo doh. Anak kini banyak yang mambunuah amak jo ayah inyo. Iyo tu ndak? Bukan di sini, di kampung saya ada. Neneknya sedang sholat tahajud, emaknya tak ada lagi, ayahnya sudah nikah pula tempat yang lain, dipelihara oleh neneknya. Habis itu neneknya sholat duha pagi hari, anak tu bangun, diketok pintu kamar, nenek ndak menjawab karena nenek sholat. Akhirnya didobrak pintu, nampaklah nenek tu sedang sholat duha, dicarinya kayu, dipukul. Meninggal kali niniaknyo, Pak. Cubo bayangkan. Dulu Si Lancang ndak kayak gitu, Alqamah ndak kayak gitu, Malin Kundang ndak kayak begitu. Mako amak dan ayah, anak di sisi Allah untuk awak fitnatakum, cobaan hidup. Sabar ndak awak mandidik anak? Elok anak dek anak tu, dek eloknyo awaknyo gembira. Buruak anak dek buruaklah awak sayang. Codiak anak dek codiak awak sayang. Bodoh anak awak dek bodohnyo awak sayang. Begitulah amak kapado anak. Yang ketiga, anak di sisi Allah untuk awak, apa, Ustaz? Zinatakum, perhiasan hidup. Satu adalah amanah, yang kedua adalah cobaan atau fitnah, yang ketiga adalah zinatakum, perhiasan hidup. Amak ayah susah bacari karajo, susah cari pitih. Pulang awak, "Assalamualaikum." Nampaklah anak sedang sumayang. Ilang ponek awak sodo, Pak. Apo lai di sekolah? Bapak Ibu hadirin yang terhormat, juara satu, anak kita bernama si Anu, ayah ponek bakarajo di sawah, amak-amak bakarajo di pasa, manggaleh, dan lain-lain. Yang manggali sumua, yang batukang, lah ijau pungguang ko dek paneh, bakaringek sagalo macam. Mandonga anak dapek juara, ilang ponek awak sadonyo, Pak. Ilang lotiah awak, iyo atau ndak? Itu disebut dengan perhiasan hidup. Perhiasan itu ndak puas mato mamandang. Mano contoh, Ustaz? Ko. Ado anak awak tu, Bapak dan Ibu, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun umurnya. Jago lolok wak idu jo no. Jago lolok, nyo ndak mandi doh, ndak ado apo, nyo pipis, harumnyo. Iyo tu ndak? Bo bajalan meko, nampak dek neneknyo, nampak dek urang lain. Sia ko, sia ko, "Oi, cantiknyo." Mandi tak mandi, kan perhiasan. Tu kato amaknyo, kato anak, "Hei, tadi lah bantuak wajah amaknyo lah yo, ko lah bantuak neneknyo pulo yo," ni, ha. Atau bisuak, "Indak lah patang yo bantuak neneknyo, kini lah bantuak apaknyo pulo baliak yo, lah bantuak inyiaknyo pulo yo," ni, ha. Ndak puas mata mamandang, dicium, dicium. Jago lalok ko, eek ko nyo pipis ko dicium. Kan perhiasan. Tapi kalau awak jago lalok nan tuo-tuo macam iko, ndak tolok mancium ko lai, Pak. Lah paik baun. Jago lalok je kadang kalua jo aki siko ndeh. Kadang ndak lo sadar masuak lah ka dalam. Ndeh, Mak. Raso teh talua dah ni nah. Jadi anak tu perhiasan, maka wajib dipelihara, dilindungi, dan dijaga. Perhiasan. Emas satu kali, dua kali, puas kita menengoknya. Anak tidak. Mako ayah mohon maaf, wahai dunsanak ambo di ado perantauan, oh, di Jakarta, di Bogor, di Sulawesi, atau di Batam, di Singapura, di mana pun Anda berada, wahai dunsanak, rajo awak di kampuang urang. Duduk dalam singgasana terhormat, dikawal kita oleh orang, hormat orang. Baliaklah ka kampuang, wahai dunsanak. Hei, hei, hei. Hei dunsanak, yang manengok YouTube ambo. Pulanglah ka kampuang. Tibo dakek amak jo ayah, buyuang jo panggilan awaknyo, Pak. Iyo tu ndak? Nah, tu makonyo Buya Abdul Somad bilang, ndak pernah awak raja di depan amak. Ndak pernah awak kepala dinas depan amak. Tatap buyuang jo depan amak jo ayah, Pak. Jadi, Bapak dan Ibu, oh, ilang ingin capek ilang, susah ilang, letih ilang. Gimana caranya? Didik anak dengan bagus, karena anak tu perhiasan hidup. Pelihara, jaga. Ndak pulangnyo ka amaknyo, "Hei, hei, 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 Yuang, ka ma patang, piak ka ma patang." Tu ndak malapor, ndak mangecek-ngecek. Itu lo urang awak ko salahnyo. Ayam ndak pulang doh samalam doh, batanyo ka urang tetangga. "Etek, siko ayam ambo bataluanyo, siko laloknyo. Anak gadih lah tigo malam ndak pulang-pulang, ndak ado batanyo-tanyo doh, baa ko." Di kampuang kami, di kampuang kami. Kalau siko maraso parah dari itu lah. Iyo apo ndak? Yang iyo, iyo jo, nan indak. Ha. Cubo. Cubolah, renungkanlah mak dan ayah yang terhormat. Begitu Siti Hajar ndak dapat air, mandang ke Nabi Ismail alaihissalatu wassalam, kiranya terbit di kaki Nabi Ismail air Zam-Zam, Zam-Zam, bakumpualah, bakumpualah. Arti Zam-Zam tu berkumpul. Dikumpualah setetes, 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 setetes. Jadi, amak dan ayah, jan pulo bosan mandidik anak, jan pulo awak ibo ati mandidik anak. Mungkin zoki di awak ndak ado, mungkin bazoki di kalangan awak iduik ndak ado, mungkin ado zoki awak di waktu di anak adonyo. Kan ado ayah mambawa anak ka Mokah, ado amak mambawa anak ka Mokah, dan banyak anak mambawa urang tuo ka ha. Berarti dari anak awak dapek zoki, Pak, dari anak. Kami banyak baradik kakak, mako amak-amak ko banyak cobaan dan ujiannyo, anak banyak. Awak ko amak ayah-ayah ambo ko, inyiak-inyiak ambo, uda-uda ambo ko, banyak baradiak kakak, ado limo, ado anam, ado tujuah. Kalau ambo baradiak kakak 11, Pak. Iyo, nyo amak-amak dulu rajin baranak, gitu. Ndak samo jo amak-amak kini, amak-amak kini duo lah tu. Nyo nak manggadi lai amak tu baliak. Wak tengok di balakang, iyo lenggoknyo macam nak gadi. Asa telah tengok tu, eh, lah keriput je kironyo. Di kampuang kami, siko kan macam itu jo nyo kan. Ha. Jadi, amak dan ayah, apa yang kita cari? Didiklah anak, asuhlah anak. Ambo yakin amak ayah. Ustaz, mohon maaf, lah bara umua, Ustaz? Ndeh, mudo, katonyo. 28 baru umuanyo. Eh, tigo. Coba, pasti ada mak beliau, pasti ada ayah beliau. Manengok anak jadi imam, manengok anak jadi muazin, manengok anak jadi khatib, manengok anak jadi qari. Ilang ponek amak memang ndak ditengok ka anak doh, Pak. Gembira. Jankan anak, jankan amak inyo, jankan ayah inyo. Awak sendiri ndak melahirkan inyo, sonang ati awak. Iyo tu ndak? Ah, kalau begitu gimana, Ustaz? Supayo berhasil awak, bueklah anak urang anak awak. Ayah urang ayah awak. Amak urang amak awak. Jadi itu, Pak. Dulu tu anak urang anak awak, makonyo, "Hoi, hoi, manga duduak di kadai, nan ado tiang ko." Nyo macam itu, Pak. Dinyo, "Nan ado, nah, bajontiak." Nangih awak. Tibo di rumah tanyo dek amak, "Manga nangih ang?" Dijontiak dapek tu, "Nyo ang ndak mangarati, manga sinan ang duduak ni, ha." Ditanyo lo dek ayah, "Apo masalahnyo tu?" "Tan ndak mangarati, duduak lo nyo di kadai tu." "Eh, ndak mangarati, pik nyo." 3-0 main, Pak. Kenapa? Nyo anak urang, anak awak, anak awak, anak urang. Ya, supaya berhasil. Jadi, Pak Wali, niniak mamak ambo bukan mangajar buayo baranang, tantara babaris, tidak. Coba kembalikan filosofis lamo itu, kembalikan sekarang. Anak awak, anak urang, anak urang, anak awak. Berarti sakorong kampuang, sia je anak, sia je kaponakan, itu wajib awak mandidik. Jan dibiarkan. Kok dijontiak dek apak ko beko, "Jan bangih pulo apak, jan lah bangih pulo abang, jan bangih pulo uda." Nyo anak awak dek salah, dek dijontiak dek urang, dek ibo nyo nengok, dek sayang nyo manengok. Cubolah. Amak dan ayah, kini anak-anak awak ko baumua kini 10 tahun, 11 tahun, 9 tahun. Bilo amak ayah lalai mandidik anak, 3 tahun, 5 tahun yang akan datang, amak dan ayah siap-siaplah mati sakik jantung dek parangai anak sandiri. Cubolah. Allah sudah sampaikan dalam Al-Quran, "Wala taqul lahuma uff." Jangan kamu berkata cis, ah, sama orang tua. Tapi kini anak membentak orang tua. Sementara Allah sampaikan, "Qaulan karima." Buatlah perkataan lunak lembut. Tapi yang ado lunak lembut tu kecil untuk zaman kekini-kinian ko, amak ayah. Atau makonyo dek Pak Wali tadi, baa pun caro awak sejuk, aman, damai. Tentu dari anak ko, Pak. Kalau samo-samo awak mandidik, samo-samo tunjuak aja, insya Allah. Ambo amak dan ayah, mohon maaf ya, ambo memang urang Riau, ambo urang Kampar, tetapi ambo gadang dan cadiaknyo di Sumatera Barat, sekolah ambo di Bukittinggi. Di ma ado pasia ampek angkek canduang, Tanjuang Alam masuak ka ateh tu, ha, ado pasia ampek angkek canduang. Guru ambo, Buya Awis Karni almarhum, ayahnyo Haji Husin lah maninggal, ayahnyo Haji Amin maninggal. Haji Buya Amin iko kawan akrab dengan Syekh Sulaiman Ar-Rasuli Inyiak Canduang. Samo-samonyo mandirikan sekolah tarbiyah, ijazahnyo samo dengan Inyiak Canduang. Kami pun diijazahkan samo jo Inyiak Canduang. Inyiak Canduang Syekh Sulaiman Ar-Rasuli itu bakawannyo baraja. Sia kawan inyo dulu barangkek ka Makkah itu? Kiai Haji Ahmad Dahlan yang mendirikan Muhammadiyah di Jogja. Siapa lagi kawannyo? Kiai Haji Hasyim Asy'ari mendirikan NU di Jawa Timur. Yang beliau mendirikan tarbiyah di Sumbar, di Sumatera Barat. Iko ke gurunyo siapo di Makkah? Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Dari Minang juo dulu Syekh Ahmad Khatib itu menjadi mufti di Mekah selama 30 tahun. Jadi, ndak bisa amak ayah kami-kami ko, ustad-ustad yang banyak itu, buya-buya kami, itu baraso dulu dari Sumatera Barat. Dulu duo jo tampek baraja awak ko nan mahebat ngaji-ngaji, Aceh ciek, Sumatera Barat ciek. Tu yang terkenal. Mako disebut dengan Serambi Mekah. Jadi, kalau ka siko ndak mangaji, malah ulang kaji ajo nyo. Malah ulang kaji. Jadi, amak dan ayah, anak yang ketiga diberikan Allah Ta'ala buat kita. Artinya, anak bukan anak nomor tiga. Yang ketiga itu Allah berikan zinatakum, perhiasan hidup. Paliaolah anak-anak ko elok, jagolah elok-elok. Kini cubolah tengok dek Pak Wali sabagian, ado anak-anak yang tak mau dididik, yo, narkoba, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem cap kambiang, lem cap jawi, lem cap sapi. Siko ado lem cap kambiang, Pak. Ha, cubo bayangkan. Cubolah nanti anak-anak, ndak siap kita mendidik anak ini, 5 tahun ke depan, entahlah. Apalagi yang saya sampaikan tadi. Cubo bayangkan. Cubo anak kecil ini kayak, "Allahu Akbar." Amak ayahnyo ilang ponek. Sia tu? Tak tadanga suaro anak awak nah. Iyo bana lah ko, iyo bana lah ko, ni. Lah, ilang ponek awaknyo. Esok jadi imam, Allahu Akbar. Jadi remaja. Jadi remaja. Ko ustaz awak iko, kalau belum lah babini, dicagabuin dek urang, dicagabuin. Ambo yakin tu. Iyo. Cubo awak ganteng, awak manis, Masya Allah. Ambo je dulu itam koliong, ya, laku je ambo, Pak. Bini dah rancak, ya. Ko ado foto siko, caliak lah beko, ado foto siko. Sayangnyo ka ambo lah 32 tahun, alun ado cokak-cokak lai. Alhamdulillah aman. Patang ni bawirik yang, "Iya, Bang." Neh. Bayayang nak ka bini nan, Pak. Kalau ndak ibu cayo, cubolah pareso HP ko, bayayang nan lah, Pak. Yayang nan, urang kini lain pulo, Bu. Kek bini urang bayayang. "Ya, Yang, tunggu abang ya di simpang ya," nian deh. Kek bini wak tengok tu, "Apak kau, ayah kau," nian deh. Itu makanya mak dan ayah di depan anak boleh memanggil mama, "Ya, papa." Boleh. Kenapa? Litarbiyah, karena mendidik anak. Supaya anak nanti mama, "Ya, papa." Boleh. Oh, ada yang lunak dari itu, boleh? "Mam, iya, Pap." Ujan lobek aia ni lah. Boleh, boleh, karena lil mahabbah, karena kasih sayang. Makanya Rasulullah, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum." Maka dengan rahmat Allah berkasih sayang. Nabi Muhammad ka Siti Khadijah bayayang, Pak. Yang, "Iya, Bang, ada ndak buah kurma?" "Al-qalil, ya Rasul." Ah, contoh itu Nabi Muhammad. Bu, Bu, panggillah laki, panggillah bini dengan kasih sayang supaya anak mengerti. Iko ndak dapat anak bacokak, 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 bacokak. Apak kau, ayah kau ni. Ha. Tengok anak bisuak, cubolah. Babuik lagi ayahnyo. Ayang ni. Ha. Togak bulu kuduak dong awak dah, Pak. Itu. Boleh, boleh. Litarbiyah, karena mendidik anak. Cuman awak urang kampuang ko pandai-pandai. Kullu syai'in fi makanin. Letakkanlah sesuatu itu pada tempatnya. Oh, awak umpamo pai marantau. Kama awak marantau di kota-kota besar. Boleh. Mama, ya papa. Mami, ya papi, ndak apa-apa. Oh, awak dalam pasisia. Apo nan lomak di pasisia? Ajo, dek kau piak. Oh, urang Medan, apo namo? Ucok, apo kau butet ni? Silakan. Oh, pindah awak ka Jawa, Kang. Iya, Dek. Iya, Dek. Lah bakakang lai ka awak, Pak. Baliak ka kampuang, apo tau capek, jangan nanti lupa lo, sok kan. Mama, iya papa, atau danga dek mak etek di salah rumah tu. Tu tengok danga, danga kau tu. Padahal pindahnyo ndak ado dalam kota, ujuang panam je, Pak. Masya Allah. Ah, jadi tu litarbiyah, didiklah anak. Ndak pernah anak jan bacokak, amak ayah awak dulu hebat, hebat. Luar biasa. Mana luar biasa? Kita tengok dari malam hari dulu. Subuh jam 4, bangun. Bangun ayah, kato ayah, "Hei, bau, bau, jago, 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 subuh, subuh, subuh." Kalau laki bini yang jago, "Hei, bang, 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 tuan, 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 jago, tuan, jago, subuh, subuh." Begitu mak dan ayah mendidik anak. Ayah berangkat ke masjid, mak berangkat ke masjid. Anak kadang-kadang ikut. Kadang ikut. Karena mendidik anak. Ayah lebih dahulu bangun, berangkat ke masjid. Dulu masajik ndak macam iko rancaknyo doh, Pak. Ndak macam iko. Wak bola masajik ko, kemudian wak potong duo pulo. Ambiak sapotong, asa gadang tu lah masajik dulunyo. Hanyo ndak luas rancak iko doh. Ndak. Lantai bawah iko, sameter ka bawah, batu bata yang basusun, alun baplaster. Yang di atehnyo ko, bambu, buluah yang bajalin-jalin. Listrik ndak ado, lampu togok ajo nyo, mikrofon ndak ado. Yang azan lah 73 umuanyo. Baterainyo lah suak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu je iramanyo, Pak. Tibo hayya 'alas shalah, masuak gigi ciek lah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. 5 meter di dindiang musajik tu danganyo. Tibo hayya 'alal falah, masuak gigi nan kaduo. Hayya 'alal falah. Tu dulu, tapi ndak jadi soal. Tak jadi soal. Datang mak, datang ayah, datang bawa anak, solat subuh. Imam, jan ditanyo pulo lai, Pak. Labiah parah lo dari itu lai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alham. Pokok tiap ayat tu batuk, tiap ayat batuk. Ndak jadi soal dulu, ndak ada. Dua saf ayah di depan, empat saf amak-amak di belakang. Begitu, ayah datang demi memberikan pendidikan kepada anak. Subuh, bangun nak, bangun. Hei, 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 bangun, bangun, subuh, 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 sumayang, sumayang. Apo lai awak-awak ko dulu ko lolok ndak di umah lolok tu. Surau. Surau. Talambek jago diambiak kawan banta. Salimuik kain saruang lo doh. Salimuik kain saruang ko kan ka mano bedo. Ditarik ka ateh, talah tabukak kaki, dibawa ka bawah, tabukak kapalo. Atau makonyo lolok bagoluang lai. Itulah, solat. Makonyo uda ambo, wan ambo, ayah ambo, abang-abang ambo, sampai kini, solat. Karena dulu terdidik oleh mak dan ayah. Kini itulah, masjid dah bagus, jam 4.30 atau 4.30, heboh suara Al-Quran. Ndak di masajik awak, masajik sinan, masajik situ. Donga di awak. Apo kato awak, oh, lah ngaji urang masajik. Nyo lalu di pintu angin-angin. Habis surah tu datang suara azan. Mikrofon hebat, suara azan mantap. Apalagi ustaz awak tadi, masya Allah. Suaranya tinggi, napasnya panjang. Ado nan malabiah lai tu, ndak? Allahu Akbar. Itu suara dulu itu. La ilaha illallah. Mantap. Tapi itulah, kadang-kadang di kampuang-kampuang amak ayah, masjid gagah, tampek bauduak di musajik, buang hajat di musajik, di rumah pun ado. Imam hebat, mikrofon mantap. Kadang-kadang duo saf jo urang salat subuahnyo, Pak. Iyo, duo saf ajo nyo. Saf partamo imam, saf kaduo makmum. Nyo baduo ajo nyo. Indak di siko doh, di kampuang-kampuang kami. Kampuang awak siko kan ado jo doh Pak Wali, ya. Ustaz, kami ingin, Pak Ustaz, di masjid itu kami kepengen, musola itu di surau tu ingin kepengen jamaah, salat jamaah, Ustaz. Imamnyo ndak ado, Ustaz. Itulah tarbiyah, didik anak kita ni. 2 tahun, 3 tahun, didik jadi imam, didik jadi khatib, didik jadi salat jenazah, didik supaya kita punya regenerasi. Coba Rasulullah bersahabat dengan orang tua. Siapa orang tua? Abu Bakar Siddiq. Nabi Muhammad bersahabat dengan orang kuat. Siapa? Umar bin Khattab. Rasulullah berkawan dengan orang pandai tulis baca, manajemen, administrasi. Siapa? Utsman bin Affan. Nabi Muhammad bersahabat dengan anak muda. Siapa? Ali bin Abi Thalib. Jadi ado regenerasi itu. Cubolah ajar anak ni, ha. Besok jadi imam. Allahu Akbar. Anak jadi imam. Ambo yakin kalau ado nan mudo-mudo ko jadi imam, bak banyak anak gadih datang, bak banyak anak gadih datang. Yakin ambo. Salamo ko azan umpamo ayah-ayah jo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Besok azan, kawan-kawan remaja. Allahu Akbar, Allah. Tadanga. Kato anak gadih, "Mak, sia nan azan tu, Mak?" "Itulah ndak tahu ambo doh." "Ikuik ambo yo, Mak." Ni, ha. Mulai. Imam, kiranya gagah pula dari orang azan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Anak gadis di belakang. Awas abang tu beko, awas beko. Dan tunggu beko, dan tunggu. Cubolah beko. Ma kalua dan ambek, dan ambek dalam hatinyo. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jemaah jawab, "Amin." Tapi di anak gadih besar harapannyo, hilang jawaban itu, tinggal timbul jawaban yang baru. "Abang sayang." Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bimbing zikir, tutup berdoa sama Pak Ustaz. Masya Allah. Keluar orang satu persatu. Anak gadih, awas abang tu, di ma kaluanyo, di ma kaluanyo. Begitu kalua Pak Imam, "Bang, sia namo abang, Bang?" Ni, mulai. "Ai bro, kalau ado anak gadih wak sapo, alo deh." "Ya, Bang." Adonyo malantiak-lantiak macam iko. Ah, tu awak punyo, awak punyo. Tapi kalau sapo, "Alo deh, apang diang." Jan diulang nyo lai, lah hancur, lah hancur Mina tu. Jadi ada regenerasi. Makanya sahabat Nabi bukan itu saja, banyak yang lain. Ada ahli perang, ada yang ahli panah, ada yang ahli manajemen, ada yang hafiz Al-Quran, ada yang kumandangkan bendera peperangan. Awak harus ado itu. Makanya supaya aman awak, damai awak. Malam kini tu nan disabuik Pak Wali tadi, mai samo-samo awak. Oh, inyiak, tunjuk ajalah kami anak kapunakan, imam, ustaz, para mubalig, para buya. Tunjuk ajalah umat dengan tenang dan aman. Oh, yang namanya amak-amak yang punya perhatian dan kasih sayang, didiklah kami dengan perhatian dan kasih sayang. Pemuda remaja, awak ko adalah perhiasan kampung, eloknyo kampung dek awak, buruknyo kampung dek awak. Ma kan wak pilih, mambuek kampung elok atau mambuek kampung buruk? Kalau mambuek kampung elok awak, mai samo wak kompak sasamo. Jan ado caci maki, jan ado heboh di antaro awak. Cubo tengok kampung lain bacokak antaro jorong jo jorong, bacokak antaro kampung jo kampung, bacokak antaro desa jo desa. Yang tabunuah siapo? Dunsanak awak juo. Yang masuk panjaro siapo? Dunsanak awak juo. Tak usah. Itu ndak akan pernah berakhir. Karena iblis tak akan pernah senang manengok awak beramal ibadat. Ado kusuk kasak mereka akan menghancur awak. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnah. Kapan perlu anak-anak wak ko cubo? Oh, ada yang harus dididik, masukkan tilawah, bayar uang ngajinya. Oh, dia masukkan ke pesantren, bayar uang sekolahnya. Supaya besok kita punya regenerasi. Amak ayah kalau ndak mau bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Tapi kalau amak dan ayah mulai hari ini bertanam, insya Allah 2-5 tahun yang akan datang, kita akan menuai hasil. Bapak Ibu rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian pengajian malam ko. Pasai jam 12, kurang 2 jam saparompek. Demikian dan terima kasih. Kami mohon maaf silap dan salah bila ada yang tidak kena di hati. Mudah-mudahan kita dapat bertemu kembali. Doa Bapak Ibu rekan pemuda sangat kami harapkan, karena perjalanan dakwah kami cukup masih panjang. Besok malam insya Allah di Tanah Datar, kemudian dilanjutkan ke Situjuah, baru kembali ke Riau. Jadi ada 1 minggu lebih kurang kami berada di Sumatera Barat. Lanjut nanti ke daerah Sijunjung dan kemudian Dharmasraya, Jambi, Solok, dan sebagainya. Tentu doa amak dan ayah sangat kami harapkan. Kami juga mendoakan semoga kampung kita ini aman, harmonis, kasih dan sayang, dan baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Demikian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.